أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهر، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد. قال Al-Fudail ibnu Iyad ditanya, wahai Abu Ali, bilakah seseorang boleh dikatakan orang soleh apabila ada kesetiaan dalam niatnya, ada ketakutan dalam kalbunya, ada kebenaran pada lidahnya, dan ada amal soleh pada anggota tubuhnya? Jawabnya, Allah Subhanahu wa taala berfirman ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melakukan Mi'raj, wahai Ahmad, jika engkau ingin menjadi orang yang paling wara', zuhudlah di dunia dan cintailah akhirat. Tuhan, bagaimana cara agar saya zuhud di dunia? Tanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambillah daripada dunia itu sekadar memenuhi keperluan makan, minum dan pakaian. Janganlah menyimpannya untuk hari esok, dan biasakanlah berzikir kepadaku. Allah Subhanahu wa taala menjawab, Tuhan, bagaimana caranya aku membiasakan berzikir kepadamu? Tanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi. Dengan mengasingkan diri daripada manusia, gantilah tidurmu dengan salat dan makanmu dengan lapar. Jawab Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, kezuhudan di dunia dapat menenangkan hati dan badan. Kecintaan kepada kezuhudan dapat memperbanyak tekad kuat. Dapat memperbanyak tekad kuat dan kesedihan. Kecintaan kepada keduniaan merupakan induk setiap kesalahan. Kezuhudan daripada keduniaan merupakan induk setiap kebaikan dan ketaatan. Seorang saleh melintasi sekelompok orang. Tiba-tiba ia mendengar seorang doktor sedang menerangkan tentang penyakit dan ubat-ubatan. Ia bertanya, wahai penyembuh penyakit, wahai penyembuh penyakit tubuh, dapatkah anda mengobati penyakit hati? Ia sebutkan penyakitnya, jawab doktor itu.
Dosa telah menghitamkannya sehingga menjadi keras dan kering. Apakah Anda dapat mengobatinya? Tanya orang soleh itu. Obatnya adalah ketundukan, permohonan yang sungguh-sungguh, istighfar di tengah malam dan siang hari, bersegera menuju ketaatan kepada Zat yang Maha Mulia dan Maha Pemberi ampunan, serta memohon keampunan kepada Raja yang Maha Kuasa. Inilah ubat penyakit hati dan kesembuhan dari Zat yang Maha Tahu atas segala yang gaib, jawab doktor. Lalu orang soleh itu menjerit dan berlalu sambil menangis. Ia berkata, "Doktor yang baik, Anda telah mengobati penyakit hati saya." Ini adalah penyembuhan penyakit hati orang yang bertaubat dan mengembalikan kalbunya kepada Zat yang Maha Benar dan Maha Penerima Taubat. Kata doktor itu, dikisahkan seseorang telah membeli seorang hamba. Lalu hamba itu berkata, "Tuan, saya ingin mengajukan 3 syarat kepada Tuan, kepada Anda. Pertama, Anda tidak boleh menghalang saya untuk menunaikan solat wajib apabila tiba waktunya. Kedua, Anda boleh memerintah saya sesuka hati Anda pada siang hari, namun tidak menyuruh saya pada malam hari. Ketiga, Anda memberikan kepada saya sebuah bilik di rumah Anda yang tidak boleh dimasuki oleh orang lain." "Aku akan memenuhi syarat-syarat itu," kata pembeli budak itu. Selanjutnya ia berkata, "Lihatlah bilik-bilik itu." Hamba itu pun melihat di sekeliling dan menemui sebuah bilik yang sudah rosak. Lalu berkata, "Saya mengambil bilik ini." "Wahai budak, engkau memilih bilik yang rosak?" tanya tuannya. "Tuan, tidakkah Anda tahu bahawa yang rosak itu di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah kebun?" jawab budak itu. Lalu budak itu melayani tuannya pada siang hari dan pada malamnya ia beribadah kepada Tuhannya. Hingga pada suatu malam, tuannya berjalan di sekitar rumahnya lalu sampai di bilik budak itu. Tiba-tiba ia melihat bilik itu bercahaya. Sementara budak itu sedang bersujud dan di atas kepalanya ada pelita daripada cahaya yang tergantung di antara langit dan bumi. Budak itu bermunajat dan merendahkan diri. Ia berdoa, "Ya Allah, aku memenuhi hak tuanku dan melayaninya pada siang hari. Kalau tidak begitu, nescaya aku tidak akan membiarkan berlalunya siang dan malamku selain untuk berkhidmat kepadamu. Oleh kerana itu, ampunilah aku, Tuhanku." Tuannya menyaksikan hal itu hingga tiba waktu subuh. Pelita itu menghilang dan atap bilik itu tertutup kembali. Lalu ia kembali dan memberitahukan hal itu kepada istrinya. Ketika malam kedua tiba, ia memegang tangan istrinya dan mendatangi pintu bilik itu. Tiba-tiba, mereka menemui budak itu sedang bersujud dan ada pelita di atas kepalanya. Mereka pun berdiri di depan pintu bilik sambil memandang budak itu dan menangis hingga tiba waktu subuh. Lalu mereka memanggil budak itu dan berkata, "Aku memerdekakan engkau kerana Allah Subhanahu wa taala, sehingga engkau dapat mengisi siang dan malammu dengan beribadah kepada Zat yang engkau mohonkan maafnya." Budak itu lantas mengangkat tangan ke langit dan berkata, "Duhai pemilik segala rahsia, kini rahsia itu telah nampak. Aku tak menginginkan lagi kehidupan setelah rahsia itu terbuka." Kemudian ia berdoa, "Ya Allah, aku memohon kematian kepadamu." Budak itu pun tersungkur lalu meninggal dunia. Demikianlah keadaan orang-orang soleh serta para pencinta dan pedamba. Dalam Zahrul Riyad disebutkan bahawa Nabi Musa AS mempunyai seorang teman karib yang sangat rapat. Pada suatu hari, teman karibnya berkata, "Wahai Musa, berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala agar aku dapat mengenalinya dengan ma'rifat yang sebenar-benarnya." Nabi Musa AS lantas berdoa dan doanya dikabulkan. Kemudian
Teman karibnya pergi ke puncak gunung bersama binatang-binatang buas. Nabi Musa alaihissalam pun kehilangan dia. Lalu Nabi Musa alaihissalam berdoa, Tuhanku, aku kehilangan saudara dan teman karibku. Tiba-tiba ada jawapan. Wahai Musa, orang yang mengenaliku dengan ma'rifat yang sebenar-benarnya tidak bergaul dengan makhluk untuk selama-lamanya. Dalam sebuah hadis disebutkan bahawa Nabi Yahya alaihissalam dan Nabi Isa alaihissalam sedang berjalan di pasar. Tiba-tiba seorang perempuan melanggar mereka. Lalu Nabi Yahya alaihissalam berkata, demi Allah, aku tidak merasakannya. Nabi Isa alaihissalam bertanya, Maha Suci Allah, badanmu ada bersamaku, tetapi kalbumu ada di mana? Wahai anak saudaraku, kalau kalbu merasa tenteram kepada selain Allah subhanahu wa ta'ala, walaupun sekelip mata, nescaya engkau mengira aku tidak mengenal Allah subhanahu wa ta'ala. Jawab Nabi Yahya alaihissalam. Seorang ulama berkata, ma'rifat yang benar adalah menceraikan dunia dan akhirat, serta menyendiri untuk Tuhan. Ia mabuk kerana tegukan mahabbah. Lalu ia tidak sedar kecuali ketika melihat Allah subhanahu wa ta'ala. Ia berada di atas cahaya dari Tuhannya. Okey, kita sambung lagi. Pengajian kita merujuk kepada tajuk kita taat serta cinta kepada Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang secara kesimpulannya kita menyebutnya tajuk mahabbah, ya. Mahabbah saja, memadai. Dan kita telah dibentangkan oleh musannif kitab kita Al-Imam Ghazali rahimahullah taala nama-nama para tabi'in, khususnya nama-nama para tabi'in, para tabi'at tabi'in sebagai orang-orang yang berada di dalam mahabbah dengan Allah subhanahu wa ta'ala untuk kita mengambil suri teladan. Ya. Sekalipun kita tidak boleh mengambil cara mereka, tapi sekurang-kurangnya kita memahami bagaimana kedudukan mereka sebagai pencinta ataupun mahabbah, ya, kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan sekurang-kurangnya ia menjadi motivasi kepada kita untuk terus berjuang, ya, mahu kepada Allah subhanahu wa ta'ala, untuk terus berusaha supaya kita sampai ke hadarat Allah subhanahu wa ta'ala dengan makna sempurna hubungan dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nah, malam ini kita sambung lagi. Sambung membincangkan tentang orang-orang yang sempurna hubungan dengan Allah subhanahu wa ta'ala daripada kalangan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, bukan Rasulullah, bukan sahabat. Sebahagian daripada mereka adalah tabi'in akhir dan tabi'in awal. Nah, ini berarti mereka pun jauh daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pun begitu, mereka berjaya untuk menyempurnakan hubungan dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya. Nah, malam ini kita berjumpa dengan satu lagi figura, ya, satu lagi bintang yang bersinar, orang yang sempurna hubungan dengan Allah subhanahu wa ta'ala, waliullah, ya, Al-Fudail ibnu Iyad ataupun Fudail bin Iyad rahimahullahu ta'ala. Ya. Nama Fudail bin Iyad hampir ada di dalam semua kitab-kitab yang membincangkan ilmu adab. Ya. Nah, kita baca kitab apapun, ya, kita akan berjumpa dengan nama Fudail ibnu Iyad, seorang alim. Nah, ya, itu satu sisi. Nah, sisi lain adalah seorang waliullah, seorang yang sempurna hubungan dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya, okey. Jadi kisahnya, satu hari Fudail ibnu Iyad ditanya. Orang bertanya kepada beliau, wahai Abu Ali. Nah, itu gelar, ya. Itu bilang laqab, wahai Abu Ali. Abu Ali itu laqab bagi
Fudail bin Iyad. Nah, orang Arab dia lazim begitu. Abu Ali namanya Fudail bin Iyad. Nah, dilaqabkan Abu Ali. Ada orang yang namanya Masturazi, dilaqabkan Abu Muhammad. Ada orang yang namanya Aqil, dilaqabkan dengan Abu apa. Macam kan. Itu kan, nah, Abu-Abu gitu. Bukan Syabu, Abu. Okey, itu Arab. Nah, jadi laqabnya kepada Al-Fudail bin Iyad adalah Abu Ali. Jadi ditanya, wahai Abu Ali, bilakah seseorang boleh dikatakan orang saleh? Nah, orang tanya soalan kepada beliau. Bila seseorang itu boleh dikatakan sebagai orang saleh? Atau bila seseorang itu menjadi atau berada di posisi orang saleh? Ya kan? Nah, kalau kita pun mau tahu juga kan, bila kita termasuk di dalam orang-orang saleh. Nah, kita belajar sudah dalam konteks maqamatnya, dalam konteks hal rohaniahnya, dalam konteks hal jasmaniahnya kita belajar sudah. Nah, tinggal lagi kita tidak ada pertanyaan. Tapi kita berjumpa dengan pertanyaan di sini. Bila seseorang menjadi atau berada di posisi orang soleh. Nah, katanya, ini jawabannya. Apabila ada kesetiaan dalam niatnya. Seseorang itu, artinya ini syarat. Seolah-olah ini syarat untuk berada di posisi orang soleh. Nah, pertama, ada kesetiaan dalam niatnya. Nah, apa maksud ada kesetiaan? Lillahi Rabbil Alamin. Apapun. Terus. Sampai bila-bila. Nah, setia itu kan. Kau makan lillahi Rabbil Alamin. Kau tidur lillahi Rabbil Alamin. Kau menikah nantinya lillahi Rabbil Alamin. Kau bekerja nantinya lillahi Rabbil Alamin. Kau apapun yang kau lakukan lillahi Rabbil Alamin. Nah, yang lillahi Rabbil Alamin itu sudah tentu akan mengikut kehendak lillahi Rabbil Alamin kan? Mana mungkin mencuri lillahi Rabbil Alamin? Mana mungkin berzina lillahi Rabbil Alamin? Ya, mana mungkin melakukan maksiat lillahi Rabbil Alamin? Gitu kan? Nah, jadi apapun yang dilakukan berdasarkan kepada pertama lillahi Rabbil Alamin, yang kedua tujuannya lillahi Rabbil Alamin, dan setia dalam niatnya. Artinya apa? Artinya terus begitu, ya kan? Setia. Nah, setia itu berulang-ulang kan? Terus saja begitu. Setiap hari, bahkan sampai kita mati. Ya. Setia saja kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Dalam arti kata yang lain, Allah Subhanahu wa taala menjadi tujuan, gitu kan? Nah, itu yang pertama. Yang kedua, ada ketakutan dalam kalbunya. Yang kedua, ada ketakutan dalam kalbunya. Kalbunya air rasa dan perasaannya. Nah, artinya apa? Artinya dalam rasa dan perasaannya itu ada sifat takut. Nah, kita belajar sudah sifat takut itu khauf kan? Dalam kaidah Imam Ghazali, nah khauf itu menjadi induk kepada semua sifat-sifat yang lain. Nah, itu apa ya? Itu teori pendekatan Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Al-khauf itu menjadi induk, menjadi punca kepada sifat-sifat yang lain. Nah. Jadi kalau berdasarkan kepada teori Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, pendekatan Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, katanya ada ketakutan dalam kalbunya. Dalam rasa dan perasaannya ada sifat khauf. Ya. Itu yang kedua. Syarat yang kedua. Yang ketiga, ada kebenaran pada lidahnya dan amal soleh pada anggota tubuhnya. Ada kebenaran pada lidahnya. Lidah itu mewakili zahir, gitu kan? Mewakili jasmaniah. Nah, ada kebenaran pada lidahnya dan amal soleh pada anggota badannya, anggota tubuhnya, ai jasmaniahnya. Nah, sudah. Berarti lidah pun soleh, ya, anggota tubuhnya pun soleh juga, gitu. Jadi tiga di situ kan. Nah, jika ada itu, maka itulah orang soleh. Ya kan? Niatnya setia lillahi Rabbil Alamin. Dalam rasa dan perasaannya penuh dengan khauf kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, sampai-sampai mau buat salah pun takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dalam berbuat baik dia takut kepada Allah Subhanahu wa taala, apalagi dalam perkara yang salah.
takut dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Bukan takut kepada Walid. Walid manusia biasa saja. Kamu orang ramai-ramai berpakat-pakat boleh pijak Walid. Kan? Aku tidak cukup. Mizi aku tidak cukup. Pakat dengan Lantau. Pakat dengan Jul. Pakat dengan Aqil. Pakat dengan Anjung. Nah, kita ramai-ramai pijak Walid. Boleh kan? Nah, karena Walid manusia biasa, lemah saja. Nah, jadi kesetiaan kepada Walid itu tidak penting. Kesetiaan kepada Allah itu penting. Betul kan? Nah. Walid cuma wakil Allah Subhanahu wa taala saja mengajar kamu orang. Paham enggak? Nah, niat itu. Okey? Yang pertama, yang keduanya rasa dan perasaan kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ada kitab yang lain mengatakan kalbu kita dipengaruhi oleh rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nah, yang ketiganya, jasmaniah kita bermula dari lidah, nah seterusnya sampai kepada anggota tubuh kita melakukan perkara-perkara yang soleh, berarti yang baik. Yang baik itu artinya, yang baik itu adalah daripada Allah Subhanahu wa taala dan Rasul, ya. Berdasarkan kepada dalil Al-Quran, al-haqqu min rabbik, yang hak itu, yang benar itu, yang betul itu hanya daripada Tuhan, daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jika ada ketiga-tiga itu, jika berdiri ketiga-tiga itu benar pada diri kita, nah itu adalah soleh. Ya. Jangan sampai kita sendiri tertanya-tanya, apa itu soleh, apa itu soleh, apa itu soleha. Nah, itulah soleh, itulah soleha. Seiring saja kan, rohaniah dan jasmaniahnya seiring. Ya, fakta tadi menunjukkan bahawa keseiringan rohaniah dan jasmaniah. Rohaniahnya niat, ya, termasuk rohaniah, rasa dan perasaan takut kepada Allah SWT itu sifatnya rohaniah. Nah, kemudian terbawa sampai kepada jasmaniah. Semua itu perlu di dalam bi'ah salihah, perlu di dalam keadaan-keadaan yang baik, yang betul, yang benar. Nah, itulah orang soleh. Berarti bukan susah kan? Susah kan? Yang menyusahkan, yang menyekat kita adalah hawa nafsu kita. Kan? Nah, dengan penuh sedar tinggalkanlah hawa nafsu kita. Karena dia menyusahkan kita. Kan? Melainkan perkara-perkara yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu pun masih lagi perlu kita tundukkan dia, hawa nafsu kita kan. Nah, begitu. Allah mengizinkan kita kalau suka perempuan menikah. Kan? Nah, menikah lah. Bukan susah. Tidak cukup 1-2, tidak cukup 2-3, tidak cukup 3-4. Bukan susah kan, Jul? Nah, kenapa tidak mau menikah? Kusuruh menikah, tidak mau menikah. Kusuruh pulang ambil bini, ambil menikah di sana datang sini, kau tidak mau. Misalnya, itu kan? Itu contoh, paham kan? Nah, begitulah hal-hal yang lain dikiaskan. Tidak susah untuk soleh. Yang susah untuk jadi mat saleh itu yang susah. Betul kan? Anjul kan? Mau buat benda yang salah itu susah kan? Terang-terangan takut orang nampak. Sembunyi-sembunyi, risau juga gitu kan? Nah, apabila kita melakukan kesalahan, jiwa kita tidak tenteram. Takut orang tahu, begitu, begini. Gitu kan? Nah, lagi susah mau jadi jahat. Kenapa orang pilih jahat daripada jadi baik? Kenapa orang pilih fasad daripada saleh? Nah, itu pertanyaan-pertanyaan yang perlu kita lontarkan dalam diri kita. Nah, pun begitu, kesimpulannya adalah hawa nafsu menguasai kita. Gitu kan? Nah, sampai-sampai kita lalai, Pak. Lalai daripada yang soleh itu, yang baik itu akan memberi kebaikan kepada kita. Kita lalai daripada hal itu. Kita tetap seronok, syok kepada perkara-perkara yang fasad, sedangkan yang fasad itu membawa keburukan kepada kita. Paham tak? Yang fasad itu membawa keburukan kepada kita. Jangka pendek, jangka panjang. Nah, jangka pendek saja kita, maruah kita, harga diri kita jatuh. Jangka pendek. Ya kan? Jangka panjang saja, nah macam-macam kesulitan yang kita akan lalui. Tahu tak? Hidup jadi susah, rezeki jadi tidak barakah. Payah itu, payah ini. Kan? Segala-galanya jadi payah. Nah, itu semuanya kerana dosa kita. Kita belajar sudah kan? Nah, dalam kitab Atharul Ma'asi kita berjumpa dengan hadis-hadis tentang itu. Bahawa kemaksiatan kita menyebabkan hidup kita menjadi payah. Dosa kita menyebabkan hidup kita menjadi payah.
Nah, justru bertaubat kita kepada Allah SWT. Ya, berjaga-jaga, jangan sampai kita terlibat dengan dosa demi dosa, dosa demi dosa. Yang akhirnya ke depan mungkin kita akan hidup 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun lagi. Nah, bayangkan 10, 23 tahun, 20 tahun, 30 tahun akan datang kita melalui kepayahan. Paham tak? Nah, justru itu jangan. Jangan sedaya upaya kita tinggalkan yang namanya maksiat, yang namanya dosa. Nah, mau masuk ke mana? Masuk ke dalam saleh. Ya, anggota badan kita saleh. Ya, rasa dan perasaan kita saleh. Kan? Niat kita saleh. Rohaniah kita saleh, jasmaniah kita saleh. Rohaniah kita salehah, jasmaniah kita salehah. Nah itu. Paham kah? Jangan kita terlibat dengan dosa, nanti kita hidup jadi susah. Bila kita susah, bebanan susah itu menyebabkan kita bertambah susah dengan sebab kita tidak kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nah itu. Semalam ada orang datang mengadu anaknya lari dari rumah. Anak perempuan umur 15 tahun lari dari rumah. Nah, tidakkah itu satu kesusahan? Ya kan? Yang namanya ibu bapa menghadapi kesusahan. Nah, kalau ibu bapa itu muhasabah, dia nanti nampak kesalahan-kesalahanku menyebabkan kepayahan dalam hidup. Tahu tak? Nah, itu. Paham tak? Nah. Sekarang anaknya. Nanti anaknya menikah, beranak pinak. Ya. Kemudian anaknya jadi begitu, masalah begini. Nah, anak itu dia perlu sedar kesalahan-kesalahanku, maka anakku jadi begini. Berarti kepayahan. Paham tak? Bangkit. Jadi jangan. Jelaskah? Nah, kita belajar sudah, walaupun bercakap sudah dengan kamu orang ketika membaca Asharul Ma'asi. Ya, setiap manusia membina kromosom, kan? Nah, kromosom itu nanti sampai satu peringkat dipindahkan, kan? Dipertemukan. Suami bertemu istri. Tahukah? Bersama mereka, nah lahir buah anak, gitu kan? Nah, pertemukan itu bilang apa, Bangkil? Bernikah. Okey, Pak. Memadai sudah. Kan? Nah, nanti lahir anak. Anak itu membawa kromosom yang kita sebutkan tadi. Ya kan? Istilah kromosom rupanya disebut dalam kitab. Ada sebutan dalam kitab. Tapi istilahnya bunyi hampir mirip saja. Ya. Yang kita sekarang gunakan istilah apa? DNA kan? DNA. Nah, campur Bang Jul dengan si Jenab Simpang 3. Nah, kromosom itu bercampur. Apa yang kau bina selama hidup kau, ya, kan selama hidup ya, apa yang kau bina dari awal sampai kau menikah, ya kan? Apa yang dibina oleh si Jenab dari awal sampai dia menikah, nah itulah yang dihimpunkan kepada anakmu. Yang namanya nanti Abang Jul Junior. Jul JR. Jul Junior itu kan? Nah. Betul kan? Nah, terhimpun saja. Kau punya watak, kau punya sikap, kau punya kau punya personality, seluruh kau punya syakhsiah. Faham tak? Campur dengan Jenab Simpang 3 punya syakhsiah, campur kedua-dua itu, nah terhasillah yang ketiga, namanya Jul Junior. Faham tak? Nah itu konsep kromosom. Faham tak? Jadi kalau Bang Jul hantu campur dengan Jenab Simpang 3 anak Pak Meon itu salihah. Nah, dia mungkin ada hantu campur solehah di situ. Faham tak? Nah, nanti yang jadi itu solehah pun ada, hantu pun ada. Faham? Tapi kalau Abang Jul soleh, si Jenab itu solehah. Nah, soleh campur solehah. Maka yang terhasil nantinya soleh atau solehah. Faham tak? Nah, begitu. Boleh faham? Nah. Tapi sebab itu jangan. Ya, peliharalah, jagalah. Qu anfusakum wa ahlikum nar. Peliharalah dirimu. Nah, diri sendiri itu kita perlu jaga. Kenapa? Karena diri kita itulah kemudiannya menjadi anggota masyarakat, begitu kan? Dari satu menjadi dua, betul? Dari dua menjadi tiga dan sebagainya, betul? Nah, peliharalah dirimu, kata Allah SWT. Artinya, jagalah dirimu. Qu anfusakum, jagalah dirimu. Dari apa? Dari perkara-perkara yang berdosa, dari perkara-perkara yang
bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Nah, sudah tentu perkara yang tidak bercanggah dengan Allah dan Rasul itu kita bilang saleh, kita bilang salihah. Ya. Yang bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul itu kita bilang maksiat, kita bilang fasad dan sebagainya. Kan? Fahamkah? Wa ahlikum nara, dan peliharalah kaum keluargamu. Nah, tafsiran berbagai-bagai, tapi Walid masukkan, selipkan dengan isu yang sedang kita bincang, ya kan? Nah, peliharalah dirimu. Nah, itu maksudnya pelihara, jangan sampai kromosommu jadi hantu. Ya, pelihara jangan sampai DNA-mu, benihmu yang kau bina di dalam tubuhmu nanti jadi hantu. Itu maksud mudah, ya kan? Pelihara, jaga supaya dia nanti keluar sebagai benih yang soleh, begitu kan? Jelas kan? Wa ahlikum nara, dan pelihara keluargamu. Nah, dari satu menjadi keluarga. Keluarga itu antara lain maknanya adalah bilangan, ya kan? Dari satu menjadi dua. Nah, itu keluarga. Dari dua menjadi tiga itu keluarga. Ya kan? Bilangan yang lebih dari satu itu dibilang keluarga. Karena keluarga itu jamak, keluarga itu himpunan, keluarga itu plural. Ya kan? Paham tak? Jadi beringat. Ya. Allah Subhanahu wa taala, ini kisah lain pula ya. Kalau tadi Fudail bin Iyad, nah itu jawapan Fudail bin Iyad sebagai ulama, sebagai orang soleh, ya, sebagai ahli kerohanian. Nah, beliau mendatangkan pandangannya berkaitan dengan siapa orang soleh. Nah, itulah jawapan kepada siapa orang soleh. Nah, kalau kita pun berada di keadaan itu, maka mudah-mudahan kita termasuk dalam orang yang soleh. Ya, mudah-mudahan kita termasuk orang yang soleha. Jangan pandai sebut saja ya. Buat birthday party, menyanyi, tari, menari, begitu, begini. Nah, kemudian ucapannya nanti mudah-mudahan umur panjang, diberikan Allah rezeki, dilimpahkan begitu, umur yang panjang, dan melimpahkan berbahagia sampai syurga, gitu kan? Berbahagia sampai syurga, kemudian diberikan anak-anak yang soleh, anak-anak yang soleha. Ini tidak merapu kah? Tadi kau menari begitu, begini dalam birthday party kau. Nah, kemudian kau ada di ujungnya selit doa mudah-mudahan jadi soleh-soleha. Nah, itu kebodohan. Kan? Kenapa kita bilang kebodohan, Fahad? Kenapa kita bilang itu kebodohan? Sedangkan yang merayakannya, yang melakukannya, orang keluar universiti, pandai-pandai semuanya. Kenapa kita bilang itu kebodohan? Nah, Walid berani saja cakap, itu adalah kebodohan. Nah, kau berani cakap begitu kan? Kau berani tak cakap begitu? Nah, kau cakap, apakah, nah Walid tanya kau soalannya, kau meraihkan birthday party dengan menari, menyanyi dan sebagainya, seronok, begitu begini kan, campur saja lelaki, perempuan semua, campur. Nah, kemudian akhir sekali kau pun berdoa, ya Allah, kita meraihkan hari birthday party ini, hari lahir ini, panjangkan umurnya, murahkan rezekinya, ya, bahagiakan dia til jannah, begitu begini, begitu kan? Sekarang orang cakap Melayu, orang putih, berbahagia til jannah katanya, ya kan? Nah, Walid mengatakan keadaan itu adalah satu kebodohan. Berani saja mengatakan. Kau berani kah? Kau berani kah, Fahad? Nah, kau itu menantu, Pak. Nanti kau mau tengok saja. Sebagai atuk, kau tengok saja. Menantu kau buat kerja bodoh atau tidak. Tiba-tiba menantu kau buat kerja bodoh. Pasang lilin, kek birthday suaminya, kan? Birthday anaknya, cucuku bah itu kan? Tuang bedak, tuang bedak penuh kepala. Kau buat begitu. Nah, tiba-tiba Walid datang, Walid bilang, kau buat kerja bodoh kah, Fas? Nah, kau mau cakap apa sekarang, Fas? Nah, setuju tak kau dengan Walid bilang itu kerja bodoh? Setuju? Nah, kenapa kerja bodoh? Kau jangan pandai bersetuju saja tapi kau tidak tahu. Nanti datang Wahabi, kau setuju dengan Wahabi. Padahal kau Wahabi pun tidak tahu.
Nah, kenapa? Nggak perlu ada hujah kan? Nah, kenapa? Kau tengok si Mimi. Si Mimi pun tidak tahu dia. Dia pun jaga, jangan tanya aku Walid, jangan tanya aku Walid, jangan tanya aku Walid. Ya Allah, jangan tanya aku Walid, doanya begitu. Aku dengar tadi. Tidak tahu. Nah, Mizi, kalau kau berada di keadaan itu, nah Walid bilang itu kerja bodoh. Nah, kau mau cakap apa? Nah, soalan Walid ringkas saja. Kenapa? Kalau kau setuju dengan Walid itu kerja bodoh, kenapa kau setuju bahwa itu adalah kerja bodoh? Ya, bagus Bang Mizi. Belum nikah sudah. Kerana di sana apa? Di sana mereka tidak mengikut ayat Allah Subhanahu wa taala, wala talbisul haqqa bil batil. Mereka mencampur adukkan di antara yang hak dengan yang batil. Nah, itu masalahnya. Jelas kan? Nah, disitulah kebodohannya yang kita perlu sedar, perlu faham. Jelas kan? Nah, begitu. Sama saja, orang Sabah selalu bermasalah begitu. Siang marhaban, malam karaoke. 60-an lagu semuanya. Kan? Karaoke. Siang tadi bukan main dia marhaban begitu kan. Kanjul kan? Itulah sikap mencampur adukkan di antara yang hak dengan yang batil adalah sikap yang luas, yang meluas kepada umat. Nah, di sana peranan kita, tanggungjawab kita perlu memisahkan, ya, perlu membetulkan keadaan-keadaan ini. Nah, okey, mudah-mudahan kita jelas sudah tentang soleh itu apa, bagaimana. Nah, jawapannya ada sudah daripada Fudail ibnu Iyad, seorang ulama, seorang ahli kerohanian, seorang waliullah. Nah, ada sudah sekurang-kurangnya, ya, untuk kita pegang. Jika tidak, tertanya-tanya saja kita orang soleh. Apa itu orang soleh? Kan? Umumnya orang soleh itu orang baik. Nah, baik pun ada dia punya prosesnya kan. Bukan main baik begitu saja. Kalau baik begitu saja, anjing pun baik, pijak semut pun tidak mati. Kan? Tertib saja. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bagus saja. Jalan pijak semut pun tidak mati. Amit lagi seorang. 2 orang ini, Skodi saja atau Skodi. Nah, itu kalau mau kira baik, kan? Tapi apakah baik itu boleh menyebabkan mereka diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, boleh menyebabkan kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Tidak memadai, kan? Kenapa? Kerana kebaikan itu perlu berlaku secara package yang sempurna. Apa? Rohaniyah dan jasmaniyah. Nah, penjelasannya itu sebut sudah. Fudail bin Iyad ibnu Al-Fudail ibnu Iyad telah menyebutkannya. Jelas kan? Nah. Okey. Jadi kan ini tinggal lagi kamu orang faktakan saja apa. Apabila ada kesetiaan dalam hatinya, nombor 1. Ada ketakutan dalam kalbunya, nombor 2. Ada kebenaran pada lidah dan amal soleh pada anggota tubuhnya, itu nombor 3. Faktakan. Ya, sebelum kita menguasai ilmu, nah kita perlu melihat kepada fakta, betul kan? Nah, selepas fakta itu hazam dalam pikiran kita, nah baru nantinya menjadi ilmu kepada kita. Jelas kan? Okay. Allah Subhanahu wa taala, ini kisah lain. Allah Subhanahu wa taala berfirman ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melakukan Mi'raj. Nah, ketika Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui peristiwa Mi'raj, ya, peristiwa Isra wal Mi'raj. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam berkomunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi katanya, wahai Ahmad, Allah Subhanahu wa taala berkomunikasi dengan Nabi dengan katanya. Hal ini dirakamkan dalam hadis qudsi, ya, kebanyakannya. Nah, kata setengahnya ada juga dirakamkan dalam hadis-hadis yang bukan qudsi, ya, hadis-hadis biasa, ada juga. Nah, jadi katanya, kata Allah Subhanahu wa taala, wahai Ahmad. Ahmad adalah salah satu nama kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lupa tadi Walid sebut. Selain daripada dirakamkan dalam hadis qudsi, kata setengah ulama,
Perkataan ini dirakamkan dalam kitab-kitab sebelum Al-Quran. Berdasarkan kepada panggilan Ahmad itu. Ya. Panggilan Ahmad hanya di dalam Quran. Ya. Wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul. Al-Quran menyebut nama Muhammad. Kenapa? Kerana dalam bahasa Arab mempunyai huruf mim. Sedangkan bahasa sebelum bahasa Arab, misalnya yang turun di dalam kitab Taurat, bahasa Ibrani, nah mereka tidak mempunyai huruf mim. Kan? Jadi huruf mim kebanyakannya meninggalkan mim digantikan dengan alif. Nah, jadi di sana hilangnya mim, tinggal alif saja. Maka jadi Ahmad. Paham tak? Nah begitu. Nah, dalam bahasa Ibrani tidak ada huruf mim. Kemudian dalam bahasa kitab-kitab sebelumnya pun tidak ada huruf mim. Yang menyebabkan panggilan kepada baginda Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam dalam bahasa Arab itu dipanggil dengan Ahmad. Al-Quran merakamkan hal itu. Min ba'dismuhu Ahmad. Quran kan? Dalam Al-Quran. Jadi Allah menyatakan bahawa sebelum kami memanggilnya dengan Muhammad dalam bahasa Arab, sesuai Al-Quran itu turun dalam bahasa Arab, ya. Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sendiri bangsa Arab, kan? Nah, min ba'dismuhu kami memanggilnya dengan Ahmad. Nah, itu tertuju kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey? Nah, okey. Wahai Ahmad. Ahmad ai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika engkau ingin menjadi orang yang paling wara, kata Allah Subhanahu wa taala, orang yang paling wara. Nah, apa maksud wara? Wara artinya orang yang menjaga dirinya daripada terjebak dan terlibat. Itu bahasa kita panjang sikit daripada dulu kan. Nah, orang yang menjaga dirinya daripada terjebak atau terlibat dengan sesuatu yang haram, termasuk syubhah. Nah, itu wara. Kalau kita main hentam saja, haramkah, syubhahkah, kita tidak peduli. Nah, itu bermakna kita tidak termasuk di dalam ahlil wara. Ya? Paham tak? Nah, kita sebetulnya, sewajarnya, kita perlu melatih diri kita dan meletakkan diri kita sebagai ahlil wara. Kenapa? Nah, sememangnya begitu kan? Kita perlu menjauhkan yang haram. Kita perlu menjauhkan yang syubhah juga, begitu kan? Nah, sesiapa yang berjaya meletakkan dirinya di posisi itu, maka itu adalah orang yang selamat. Dan sudah barang tentu, ahlil wara adalah orang-orang yang selamat. Begitu kan? Nah, kalau ahlil wara, orang-orang yang selamat, kenapa kita tidak mau menjadi ahlil wara? Ya kan? Mereka sudah pasti selamat. Kenapa? Pertama, mereka menjaga diri mereka, mencegah diri mereka dari terlibat dengan yang haram. Nah, itu yang pertama. Terjebak dan terlibat. Yang kedua, mereka menjaga diri mereka daripada terjebak dan terlibat dengan yang syubhah. Kerana pada faham ahlil wara, asyubhatun shibhum minal haram. Itu fahaman ahlil wara. Jadi ahlil wara itu apa bezanya dengan ahli rohani? Ahli rohaniah, jika berada di posisi yang benar, mereka adalah ahlil wara juga. Gitu kan? Nah, artinya fahaman ahlil wara itu adalah ahli kerohanian. Fahaman orang-orang kerohanian, ahli-ahli kerohanian, asyibhum, asyubhah, shibhum minal haram. Yang syubhah itu hampir kepada haram. Bahkan ada para ulama, ada pahala alil wara, ada orang-orang kerohanian yang lebih halus pandangannya. Dan mereka mengatakan syubhah itu adalah haram, bukan hampir lagi. Ya kan? Okey. Jadi kalau sudah demikian, kenapa kita tidak mau menjadi alil wara itu? Itu kan misi kan? Berusaha untuk jadi wara. Wah, ini orang wara. Nah, kau tidak perlu wara kan? Semua orang perlu wara kan? Mudah-mudahan Allah menjadikan kita orang-orang yang wara. Ya, sekalipun kita ini cap ayam saja. Kan cukup susah mau betul diri kita kan? Kenapa ya? Hati kita keras kan? Hati kita macam batu saja, hati kita macam kayu saja, keras. Ya. Bukan macam plastisin, tahu tak? Kalau hati macam plastisin itu kan senang dibentuk, betul kan? Picit-picit saja jadi hati dia. Kan mangkil kan? Nah, tapi malangnya hati kita macam batu granit, tahu tak?
Rasa dan perasaan kita keras macam biji besi. Nah, itu yang susah mau dibentuk. Degil saja. Kan? Payah saja. Nah, kerana itu, sedarlah. Ya, kita perlu menyedarinya. Nah, itu termasuk di dalam sedar diri. Ya, dan kita dengan penuh sedar diri, hati kita sangat keras. Makil. Hati kau pun semacam saja keras, makil. Kan? Keras kan? Ha? Nah, aku nampak saja, aku tidak tahu bang. Aku nampak hatimu macam granit saja. Yang mau ambil dia kena letupkan itu, kau tahu kah? Tom, meletup bukit itu. Baru boleh ambil batu itu. Nah, macam itu buat hati kau. Jadi kau sendiri yang tahu. Aku mana tahu, aku cakap saja. Okey. Jadi katanya, wahai Ahmad, jika engkau ingin menjadi orang yang paling warak, nah, macam mana kalau kita mau jadi orang warak begitu? Nah, tadi kita bercakap-cakap tentang warak, aja kan? Nah, sekarang macam mana kita mau jadi orang warak? Ahlil warak misalnya. Pertanyaan begitu. Katanya, zuhudlah di dunia. Nah, kalau kau betul mau jadi orang warak, ya, zuhudlah, berzuhudlah di dunia. Zuhud kita belajar sudah kan? Makna paling ringkas zuhud adalah memadai. Ya kan? Itu makna paling ringkas. Zuhud adalah memadai. Tidak berlebih-lebih. Memadai artinya tidak berlebih-lebih. Nah, apabila kita bersikap memadai dan tidak berlebih-lebih, di sana mengurangkan sikap berbimbang kita. Nah, itulah zuhud. Ya, apabila kita tidak berbimbang soal rezeki besok macam mana, apabila kita tidak berbimbang tentang itu, tentang ini, berarti kita mempunyai ruang yang luas untuk berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, gitu kan? Apabila kita berbimbang itu, berbimbang ini, berbimbang itu, berbimbang ini yang tidak habis-habis, sekalipun kita berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala tetapi tidak menepati prinsip hubungan itu sendiri. Betul kan? Nah, dalam hubungan dengan Allah tapi masih syirik kepada benda, syirik kepada makhluk, syirik kepada benda, hal dan perkara. Betul kan? Nah. Jadi berarti hubungan itu memang kita mau berhubungan, tetapi hubungan yang tidak bagus, hubungan yang tidak cantik, begitu kan? Nah, kau mau kepada si Yana, dalam masa yang sama pada si Yanti pun kau mau juga. Nah, macam mana itu? Sedangkan Yanti dengan Yana dua beradik. Jadi kakak pun kau mau, adik pun kau mau. Macam mana itu? Faham tak? Nah, itu kiasan saja, majaz saja. Tidak ada kena mengena yang hidup maupun yang telah mampus lama sudah. Okey. Jadi katanya zuhudlah di dunia. Zuhud dengan makna belajar memadai, belajar mencukupi, ya, dan berhenti dari berbimbang. Kerana berbimbang itulah yang menyebabkan kita tidak punya kesempatan, ruang untuk membina hubungan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, berhentilah berbimbang. Kerana yang terjadi, yang pasti terjadi adalah apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, justru kau berbimbang-bimbang untuk apa? Ya kan? Yang penting kita betul, kita benar, ya. Kita betul dan kita benar dalam lingkungan taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang penting. Nah, jangan kau taat patuh pun tidak, tetapi kau mengharapkan kau zuhud kononnya. Nah, itu tidak betul. Ya. Okey. Jadi maksud firman Allah tadi, maksud firman Allah Subhanahu wa taala tadi, jika engkau ingin menjadi orang yang paling warak, zuhudlah di dunia dan cintailah akhirat. Berarti cintailah akhirat itu berarti apa? Berarti cintai akhirat itu ada tafsirannya, ya. Sebab istilah cinta akhirat itu datang di dalam hadis Nabi SAW yang begitu banyak. Nah, ada tafsirannya. Jadi tafsiran cinta akhirat itu yang paling jumhur adalah mencintai kehidupan di hari akhirat. Itu paling jumhur, ya. Paling majoriti ulama. Yang lain mengatakan mencintai kehidupan di akhirat itu adalah mencintai kenikmatan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Itu bahagian daripada tafsiran mencintai kehidupan akhirat. Nah, sementara
tafsiran khusus ya, tafsiran orang-orang kerohanian, cintailah akhirat itu dengan makna mencintai Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu tafsiran orang-orang kerohanian. Nah, jadi kalau kita mau menafsirkan cinta akhirat itu dengan mencintai kehidupan akhirat, nah itu pun tidak salah. Ya, mencintai kenikmatan di akhirat itu pun tidak salah. Nah, apalagi kalau kita menafsirkan cinta akhirat itu yaitu mencintai Allah Subhanahu wa taala, maka itu lebih-lebih lagi benar, betul kan? Okey. Jadi maksud jelasnya, jika engkau ingin menjadi orang yang paling warak, zuhudlah di dunia. Nah, di dunia kita berzuhud, bersikap memadai saja, ya, jangan berbimbang lebih-lebih, dan cintailah akhirat, ai cintailah Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita pakai makna itu. Sekalipun kita tahu dua makna, ya boleh saja kita sebut. Nah, rupa-rupanya mau jadi warak kita perlu zuhud dengan kehidupan dunia ini. Perlu memadai saja, biasa saja, ya. Tidak berlebih-lebih, tidak berbimbang-bimbang, ya kan? Dan perlu cinta kepada akhirat, perlu cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Cinta-cinta itu mahabbah, kan? Nah, perlu ada mahabbah, perlu ada sifat hubungan yang mahabbah dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maksudnya. Nah, kemudian baginda Nabi bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala dalam Mi'raj itu, "Tuhan, bagaimana cara agar saya zuhud di dunia?" Nah, baginda Nabi kemudian bertanya, "Macam mana saya mau zuhud di dunia, wahai Allah?" Tanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jawab Allah Subhanahu wa taala, "Ambillah daripada dunia itu sekadar memenuhi keperluan." Ambillah daripada dunia itu, ya. Ambillah daripada dunia itu yang kita berada sekarang, yang kita tinggal sekarang, sekadar memenuhi keperluan. Bukan berlebih-lebih, Pak. Keperluan lawannya berlebih-lebihan. Nah, lawan kepada perkataan keperluan adalah berlebih-lebih. Ya kan? Lawan kepada berlebih-lebihan adalah keperluan. Nah, jadi Nabi diajar supaya mengambil sekadar keperluan. Nah, berarti tidak berlebih-lebihan. Nah, itulah zuhud. Kita cakap sudah tadi, kan? Memadai saja. Ambil sekadar memenuhi keperluan makan, minum, dan pakaian. Nah, ambil sekadar keperluan saja, jangan berlebih-lebih. Nah, termasuk pakaian itu kenderaan. Ambil sekadar keperluan saja, jangan berlebih-lebih. Ya kan? Ini kita pakai kenderaan mau Mustang. Kau pakai Proton saja, Iswara saja di Bukit Selambau. Ini bukan kau mau pergi mana, mau pakai Mustang buat apa? Ya kan? Nah, kalau kau pakai juga Mustang, nah itu kau ambil lebih daripada keperluan. Ya kan? Kau duduk Bukit Selambau dengan laut jauh, kau mau kapal buat apa? Ha? Ya kan? Nah, kalau kau duduk di Tanjung Dawai itu, kau kerja di laut, nah mungkin sesuai kau ambil kapal. Kan? Nah, mungkin kapal itu menjadi keperluan. Ini kau tinggal di Bukit Selambau, atas bukit, daratan. Orang panggil apa? Kalau orang hulu, orang apa? Orang hilir. Orang darat, nah gitu kan. Nah, orang darat, bukan orang laut. Nah, kau mau buat apa kapal, Jul? Atas darat. Ya kan? Nah, kalau kau ambil juga, nah berarti kau sebenarnya mengambil bukan keperluan. Nah, itu pakaian, kan? Itu masuk dalam pakaian. Jelas kan? Sama saja. Istri pun gitu juga. Ya. Istri juga pakaian bagi seorang suami. Gitu kan? Nah, kau mau ambil lebih-lebih buat apa? Melainkan dia absorbernya bengkok sudahkah? Dengan ball bearingnya pecah sudahkah? Elemennya lari sudahkah? Balancingnya sudah, nah baru boleh, faham tak? Okey. Janganlah katanya, janganlah menyimpannya untuk hari esok. Nah, di sini ada seperti tegahan gitu kan. Janganlah menyimpannya untuk hari esok. Apa?
Nah, yang namanya makanan ke, minuman ke, pakaian ke, janganlah menyimpannya untuk hari esok. Nah, di sana janganlah bukan tegahannya. Janganlah itu termasuk dalam istilah Arabnya nafi. Ya kan? Termasuk nafi. Dia ada dua bentuk, satu nahi, satu nafi. Itu kan? Nafi di sana ada dua lagi. Ya. Cabang daripada, nanti kamu orang belajar apa itu. Pastikan kamu orang belajar sampai ke situ. Nah, kalau Walid mati, nah belajar daripada orang lain. Dalam istilah Arabnya la, datang dan perkataan la. Jadi ada dua jenis. Nahi, nafi. Ya. Nahi lain, nafi lain. Okey, nahi itu apa? Nahi itu tegahan. Jangan buat. Jangan buat. Contohnya zina. Jangan buat. Contohnya minum arak. Nah, itu nahi. Nah, ada nafi. Hukum ya, kalau mau bercakap dari segi hukum. Nahi dengan nafi, di sini nahi adalah hukum yang lazimnya adalah haram. Ya. Sedangkan nafi hukumnya tidak tentu. Hukumnya ada kalanya makruh. Ya. Ada kalanya harus. Ada kalanya haram. Ya. Jadi hukum tu nafi. Nafi. Nah, nafi ini juga ada dua jenis. Ya. Satu disebut nafi jinsi. Nafi jenis. Jinsi artinya jenis. Ya. Nafi jenis. Dan yang kedua nafi apa? Nafi hal. Nah, ini nanti kita belajar bahasa Arab lagi baru bagus. Kita belajar grammar Arab. Nah, masa seiring dengan kajian kitab. Berarti 5 tahun lagi. Nah, tahun depan mau pulang sudah. Siapa yang mau pulang tahun ini pun aku kasih pulang sudah. Bangkil mau pulang kan? Kan kau bilang kemarin itu hari kau bilang mau pulang kah? Jadi mau pulang kah? Mau pulang kah? Buat sementara bilangnya. Dia tidak ada apa, pulang-pulang terus saja yang ada. Ya. Tidak ada pulang-pulang sementara. Pulang-pulang terus. Nah, kita pun tutup buku di sini. Begitu. Nah, nanti datang lagi dia, buku baru kan? Nah, begitu. Okey. Jadi ada dua ya. Maka Walid sebutkan di sini bahawa mana tadi? Janganlah di sini ya, janganlah menyimpan untuk hari esok. Nah, ini bukan nafi, bukan nahi dan juga bukan nafi hal. Ya. Bukan nafi hal ya. Ini hal. Satu bukan nahi. Nah, artinya tidak melibatkan haram dan sebagainya, tidak melibatkan hukum taklifi itu. Yang pertama ya. Yang kedua, nafi itu membabitkan hal. Membabitkan hal, bukan membabitkan jenis. Maksudnya begitu. Nah, itu kaedah ya. Nanti kamu orang mau faham fiqh, nah tidak hal ini perlu difahami. Okey? Okey, jadi katanya janganlah menyimpannya untuk hari esok. Janganlah. Pertama, bukanlah hukumnya haram. Gitu kan? Nah, boleh saja kau menyimpan. Maksudnya begitu. Nah, itu nahi tadi. Nah, terkait dengan nafi, bukan nafi jenis. Jenis maksudnya barang begini, makan begitu, kambing, babi. Nah, bukan begitu, itu jenis. Tapi nafi di sini ada nafi hal. Nah, apa maksud nafi hal? Hal itu bahasa Melayunya keadaan kan? Nah, kalau keadaannya memerlukan kau menyimpan esok, silakan. Faham enggak? Nah, hari ini kita berada di keadaan-keadaan itu, betul? Ya, hari ini manusia pada hari ini berada di keadaan-keadaan makanan itu perlu disimpan untuk esok, betul? Faham enggak? Nah, jadi nafi di situ bukan nafi, bukan nahi dan bukan nafi hal. Nah, dhabitnya begitu, kalau kau mau dhabit. Ya, kalau ahli nahu, ahli bahasa Arab dia faham itu. Ya. Maka perkataan janganlah tadi. Okey?
Perkataan janganlah tadi, nah itu bukan nafi, itu bukan nahi, dan itu bukan nafi jenis. Ya. Nah, itu bukan nafi jenis. Nah, nafinya hal saja. Paham kah? Nah, jangan itu adalah nafi hal. Paham kah? Jelas kah? Nah, apa maksud nafi hal? Nah, macam Walid bilang tadi. Nah, kalau keadaan itu memerlukan kau simpan, simpan saja. Kenapa? Karena di sana tidak ada nahi. Begitu kan? Tidak ada nahi di situ. Kalau ada nahi, masih diharam. Kalau tidak haram, mungkin makruh. Begitu kan? Nah, dia tidak terlibat dengan nahi. Haram pun tidak, makruh pun tidak, apa pun tidak. Yang terlibatnya adalah hal. Paham tak? Nah, hal itu apa? Nah, mungkin keadaan memerlukan kau simpan. Simpan saja. Kalau keadaan tidak memerlukan kau simpan. Misalnya, kau tidak mau kasih kami makan ini malam, Bangkil. Kerana kau mau simpan esok. Padahal makanan itu tidak boleh sampai esok. Basi dia. Buruk dia, tidak boleh dimakan. Paham tak? Nah, kenapa kau mau simpan-simpan? Tidakkah salah kau di situ? Paham tak? Kau bilang, oh, mau simpan, bawa sedap ini. Sedap apa tidak boleh makan esok basi? Paham tak? Nah, begitu. Kau paham tak, Fad? Kau darjah 1, bah? Darjah 1.1. Boleh faham tak? Okey. Boleh naik darjah 2. Jadi, janganlah menyimpannya untuk hari esok dalam konteks yang kita sebutkan tadi. Dalam konteks hal yang kita sebutkan tadi. Ya. Nah, kalau esok ada rezeki lain, kan? Nah, jangan kau simpan-simpan. Kasih saja orang makan. Kasih saja anak isterimu makan. Kasih saja orang-orang di bawah tanggunganmu makan. Ya, kan? Nah, kalau makanan itu kita misalkan saja. Kasih. Tidak perlu kau fikir-fikir. Nah, melainkan jika perlu. Nah, itu hal. Ya. Jadi kalau ini kita makan habis, besok kita mau dapat balik makanan, kita tidak ada. Ini kita simpan untuk besok. Yang esok kita buat untuk lusa misalnya. Nah, itu panggil planning, kan? Jadi kalau kau ada apa di pondok kau itu makan coklat kah, apakah, elok kau hantar bagi kami, bah, kasih habis malam-malam. Tahu tak? Kau simpan buat apa? Okey. Dan katanya, dan biasakanlah berzikir kepadaku. Biasakanlah ai lazimilah. Ya. Biasakanlah ai lazimilah berzikir kepadaku, kata Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, dalam arti kata yang lain, fazakir fa inna zikra. Bukan fazakir fa inna zikra. Wasabbih bukratan wa asila, itu kan. Bertasbihlah sebanyak-banyaknya kepada Allah SWT. Surah At-Taubah ayat 41 43 jika tidak silap. Nah, Al-Ahzab. Surah Al-Ahzab 41 42. Nah, ada di muka surat 40 sana, di atas sana. Surah Al-Ahzab 40 41 42. Wahai orang beriman, ya, ingatlah serta sebutlah nama Allah dengan ikatan serta sebutan yang sebanyak-banyaknya. Nah, itu ayat 41. Dan ayat 42, dan bertasbihlah kepadanya pada waktu pagi dan petang. Surah Al-Ahzab 41 42. Nah, itu dalil. Allah, Masya Allah. Jadi, tanya baginda Nabi SAW kepada Allah Subhanahu Wa Taala bagaimana mau zuhud di dunia. Nah, sebagai pelajaran untuk kita, ya, jika kita mau zuhud di dunia, ya, ambil sekadar keperluan sahaja. Makan kita, minum kita, pakaian kita. Jangan berlebih-lebih. Kenapa? Karena berlebih-lebih itu menyebabkan kita jadi berbimbang. Gitu kan? Nah, berbimbang itulah yang memutuskan ruang-ruang masa kita untuk berhubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, jauh lebih berat daripada itu, menyebabkan kita khurafat, syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan sebagainya. Gitu kan? Nah, berbimbang dengan soal rezeki, kau pergi menurun nombor ekor. Nah, tidakkah itu merosakkan? Gitu kan? Kau pergi jumpa dukun sana, dukun sini, tarik duit sana, tarik duit sini. Kan? Merapu itu, merapu ini. Tidakkah itu merosakkan hubungan kita dengan Allah SWT? Kan makin? Nah, begitu. Jadi jangan. Okey. Kemudian katanya, biasakanlah berzikir, berarti berzikirlah kepada Allah.
Berzikir itu dalam tafsiran lain adalah hubungannya, berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, berhubungan dengan menyebut nama Allah, berhubungan dengan membaca Al-Quran, berhubungan dengan salat, berhubungan dengan puasa, berhubungan dengan bermacam-macam hal. Faham tak? Kemudian bertanya baginda Nabi lagi, Tuhan, bagaimana caranya aku membiasakan berzikir kepadamu? Wahai Allah. Nah, kira-kira begitu kan, ini terjemahan. Wahai Allah, bagaimana aku mau membiasakan berzikir kepadamu? Dalam arti kata lain, macam mana aku mau sentiasa mengingatimu? Ya, tanya baginda Nabi SAW kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jawab Allah Subhanahu wa taala dengan mengasingkan diri dari manusia. Ya. Dengan mengasingkan diri dari manusia. Apa maksud mengasingkan diri? Nah, istilahnya adalah khalwah, bukan uzlah ya. Istilahnya adalah khalwah. Bukan uzlah. Uzlah ada hukumnya. Ada kalanya haram beruzlah. Ya, ada kalanya harus kita beruzlah. Nah, hukum itu dibincangkan oleh para fuqaha. Nah, adapun khalwah tidak ada ulama berbincangnya. Melainkan sepakat saja para ulama. Ya. Nah, istilahnya di situ adalah ya, dengan mengasingkan diri daripada manusia. Nah, istilahnya adalah khalwah. Dan istilah itu sepakat para ulama. Khalwah maknanya apa? Khalwah maknanya kau bersunyi-sunyi dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nah, nanti khalwah itu kalau dalam konteks manusia dengan manusia bilang berdua-duaan. Kan? Dalam konteks kita dengan Allah Subhanahu wa taala, nah kita bersunyi-sunyi dengan Allah. Ya. Mungkin boleh berlaku di dalam surau, boleh berlaku di mana-mana. Termasuk di dalam rumah kita, gitu kan? Nah, kita dengan Allah. Meskipun ada orang lain sekeliling kita bersembang, bercakap dan sebagainya, gelak ketawa, nah kita sedang bersunyian dengan Allah Subhanahu wa taala. Istilahnya begitu. Paham tak? Nah, tidaklah bermakna bersunyi itu kau diam, suara apa pun tidak dengar. Tapi bersunyi dengan Allah itu artinya kita sedang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu khalwah. Okey? Jadi maksudnya dengan mengasingkan diri daripada manusia ai khalwah. Nah, supaya kita kita mengajar rohaniah kita, mengajar jasmaniah kita berkomunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Kemudian katanya apa lagi? Gantilah tidurmu dengan salat. Yang kedua, ya, jika kita mau berterusan mengingati Allah Subhanahu wa taala, yang tafsirannya kita sebut tadi berhubungan dengan Allah SWT, gantilah tidurmu dengan salat. Tidur ganti dengan salat. Nah, sisi lain katanya tidur diganti dengan kebaikan-kebaikan. Ya. Jadi di sana ada dua ya, sama ada salat atau kebaikan-kebaikan. Nah, itu termasuk zikir kah? Termasuk kau berubat orang kah? Termasuk bah. Ya. Dengan main-main itu. Yang namanya kebaikan, ya, itu. Bukan yang namanya kejahatan, yang namanya kebaikan. Jadi gantilah tidurmu dengan salat, ai kebaikan, wabitnya begitu. Jadi tidak terhenti setakat salat saja ya, sebab ada hujahnya itu. Okey. Dan makanmu dengan lapar, dan termasuk gantikan makanmu. Makan tidak berhenti pagi, petang, siang, malam, satu hari mau 4 kali, 5 kali makan dan sebagainya, digantikan dengan lapar. Lapar ai puasa. Jawab Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sana kita dapat apa? Di sana kita dapat jawapan bagaimana untuk kita membiasakan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, jangan main ya, zikir bukannya senang, betul kan? Bukannya senang untuk kita mendapat zikir secara istiqamah, bukannya senang. Sangat payah, kan? Ada saja halangan begitu begini sampai hari ini pun tidak zikir kan, mesti kan? Zikir yang lain, yang kusuruh tidak kan? Zikir juga. Nah, Mizi zikir yang kita suruh dari pagi, nah jam lepas subuh dia sampai jam 12 baru dia datang sini. Kenapa zikir saja yang Walid suruh itu? Kan Mizi kan? Nah, yang Walid suruh itu 15 menit, 20 menit saja selesai. Zikir nafsi namanya kan? 10 menit, 20 menit selesai sudah.
Jadi yang sampai jam lepas subuh sampai jam 12 baru datang itu kau buat apa? Nah, mesti ada hal lain kau buat kan? Kau qiyam kah? Kau apa kah? Nah, aku tidak tahu itu. Allah dan Rasul saja yang tahu. Okey, terus. Nabi Muhammad SAW bersabda. Nah, habis sudah cerita itu tadi, mudah-mudahan menjadi pelajaran kepada kita. Bagaimana mau zuhud, bagaimana mau sentiasa mengingat Allah Subhanahu wa taala, itu kan? Bagaimana mau jadi wara. Nah, ada 3 hal di situ. Pertama, bagaimana mau jadi wara. Yang kedua, bagaimana mau zuhud. Yang ketiga, bagaimana mau sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala. Nah, dibentangkan kepada kita bagaimana komunikasi baginda Nabi kita SAW tentang itu dengan Allah Subhanahu wa taala dalam peristiwa Mi'raj. Okey, nah sikit lagi kita tengok. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, nah di sana didatangkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai petunjuk kepada kita, sebagai penunjuk kepada kita. Kezuhudan di dunia, kata Nabi, dapat menenangkan hati dan badan. Kita berzuhud. Nah, dengan berzuhudnya di dunia ini, dengan berzuhudnya kita di dunia ini, dapat menenangkan hati dan badan kita. Hati kita menjadi tenang, badan kita, anggota badan kita menjadi tenang, tidak kelam kabut, kan? Tidak kelam kabut saja. Itu, ini tidak selesai, itu tidak selesai, saham tidak selesai, macam-macam tidak selesai, campur-campur saja. Kelam kabut saja makil kan? Nah, tidur pun tangan letak di dahi saja. Nah, pikir yang belum selesai, kan? Nah, Walid pun tangan letak dahi juga, tapi fikir, apa mau datang sekejap lagi, apa mau datang sekejap lagi. Kan? Okey. Jadi kezuhudan di dunia dapat menenangkan hati dan badan. Artinya apa? Artinya dengan berzuhud itu sendiri kita mendapat ketenangan. Ya. Dengan berzuhud itu sendiri, dengan bersikap memadai, nah itu sendiri kita akan mendapat ketenangan. Kita tidak menjadi orang yang berbimbang. Nah, itu kita sebutkan. Nah, berbimbang itulah yang menyebabkan kita tidak mencapai ketenangan. Kita berbimbang sesuatu yang kita tidak patut bimbang. Nah, jika kita berbimbang sesuatu yang kita patut bimbang, pasti kita mendapat ketenangan. Nah, kita sepatutnya bimbang tentang bagaimana mau berdepan dengan Allah Subhanahu wa taala di hari akhirat kelak. Ya kan? Di depan raja segala raja, hakim segala hakim, ya kan? Yang Maha tahu. Tidak ada yang tersembunyi daripada pengetahuannya, melainkan Dia tahu saja semuanya. Allah. Nah, itu yang kita perlu berbimbang. Ini berbimbang takut suami lari, berbimbang takut istri lari. Nah, mau lari-larilah kalau kabut apa kan? Itu kan susah. Bimbang takut tidak dapat makan, bimbang itu, bimbang ini. Nah, bimbang sesuatu yang tidak sepatutnya. Nah, itu. Dan apa? Menenangkan hati dan badan. Sebut sudah tadi. Apabila hati tenang, badan pun tenang kan. Bila hati tidak tenang, badan pun sakit-sakit saja. Bilang stres. Kan? Apabila hati tidak tenang, nah bilang stres kan Zul? Nah, stres itu boleh menyebabkan kita sakit urat, sakit itu, sakit ini, sakit macam-macam. Tahu tak? Nah, bahkan ada pendapat yang mengatakan stres punca kepada kerosakan organ-organ badan kita. Nah, itu jurnal. British Medical Journal. Kau try baca, kamu orang baca apa? Nanti. Stres itu menyebabkan rosaknya organ badan. Jantunglah, hatilah, segala-galanya di dalam badan kita jadi rusak. Tahu tak? Jangan stres. Stres itu apa? Stres itu tidak tenang. Nah, diajar dalam kita, dalam agama kita, menenangkan hati adalah dengan mengingati Allah Subhanahu wa taala. Itu saja. Okey. Kecintaan kepada kezuhudan katanya. Kecintaan kepada kezuhudan. Suka kepada kezuhudan. Atau mahabbah dengan kezuhudan dapat memperbanyakkan tekad kuat dan kesedihan. Dapat memperbanyakkan tekad. Dapat bukan memperbanyakkan, ini terjemahannya. Dapat menguatkan tekad yang sebenarnya. Di bahasa itu diperbetulkan. Kecintaan kepada zuhud. Nah, kecintaan kita dengan sifat zuhud itu dapat
memperkuatkan, bukan memperbanyakkan, memperkuatkan tekad. Tekad itu apa? Tekad itu termasuk di dalam niat kan? Memperkuatkan tekad. Tekad itu adalah niat yang mau dilaksanakan. Dan itu panggil tekad. Ya? Istilah lain dipanggil azam. Itu panggil tekad kan? Nah, tekad kita mau belajar. Nah, kita mau melaksanakan niat mau belajar itu dipanggil tekad. Mizi mau kepada Yana. Dia mau menikah dengan Yana. Nah, bersungguh-sungguhnya Mizi mau menikah dengan Yana. Itu dipanggil tekad. Ya kan? Walid mau menikah dengan Nikolai. Contohnya, tidak ada kenang-kenang yang hidup pun telah mati. Tahu tak? Aku tengah sakit gusi ni. Nah, tekad mau menikah itu dipanggil, bukan tekad. Niat mau bersungguh-sungguh mau menikah itu dipanggil tekad. Ya. Nah, begitu seterusnya. Faham tak? Jadi katanya, kecintaan kepada kezuhudan, menyukai, menyayangi, mengasihi, menyintai sifat zuhud itu dapat memperbanyak, dapat memperkuatkan tekad. Memperbanyak digantikan dengan memperkuatkan. Dapat memperkuatkan tekad. Nah, tekad kita jadi kuat, tahu tak? Kan? Bukan lemah-lemah. Mau belajar. Nah, betul-betul kita mau belajar. Apa jadi pun jadi mau belajar. Macam Walid bertekad. Ya, duitku ada RM900 saja. Duit RM1,000. Dulu ada 1,000 sekeping. Kamu orang pernah tahu kah? Pernah jumpa kah? Nah, Walid hidup zaman ada 1,000 sekeping 1,000, tahu kah? Nah, mau bawa duit dalam poket 1,000 sekeping saja, ada 4 keping 4,000 dalam poket. Walid pernah hidup sampai di masa itu. Nah, Walid ada 1,000, 100 digunakan untuk buat pasport. Masa itu pasport antarabangsa RM600 saja, RM60 saja. Ya. Lain-lain tu gambar lah, itulah, inilah, bubak, kira 100. Nah, 100 untuk urusan pasport antarabangsa. Tahu tak? Nah, jadi urusan pasport Walid agak payah, agak sulit. Kenapa? Usia baru 15 tahun. Mau keluar negara. Nah, kan ada kesulitan. Tapi Allah SWT tolong, senang saja selesai. Kan? Nah, selesai. Habis. 100. Tinggal lagi 900. 900 tiket kapal terbang 800. Masa itu tiket one way. Satu perjalanan. Dibenarkan 800. Nah, tinggal lagi berapa? Nah, tinggal lagi 100. Mau pergi hidup tempat orang. Tidak tahu bila aku mau pulang, macam mana, apa, aku tidak tahu orang macam mana. Nah, aku tekad saja. Mau mati kah, mau hidup kah, aku pergi. Nah, itu panggil tekad. Faham tak? Nah, okey. Jadi katanya, kecintaan kepada zuhud itu dapat memperkuatkan tekad dan kesedihan. Nah, apa maksudnya di sini? Ini pun terjemahan yang pada Walid agak salah, agak menyalahi konsep ayat. Ya, maksudnya di sini adalah kesedihan itu boleh dipakai, tetapi berkait dengan baru kita merasa sedih, jauh daripada Allah, lalai daripada Allah. Ya, kita merasa sedih dengan dosa. Nah, itu maksudnya. Jadi bukan maksud yang terbuka umum gitu ya. Nah, sedih di situ maksudnya kita berdosa dan kita rasa berdosa. Kita bersalah, rasa bersalah. Nah, begitu. Bukan macam bangkil, salahnya dari dulu sampai sekarang. Langsung dia tidak rasa bersalah. Nah, itu contoh bangkil ya. Nah. Ya. Nah, itu maknanya apa? Itu maknanya dia jauh daripada, dapat sudah istilahnya. Jadi sedih di situ adalah rasa dan perasaan yang sedih terhadap kesalahan-kesalahan. Itu. Biar dhabitnya begitu, ya. Jadi ayat ini bagaimana? Kecintaan kepada kezuhudan dapat memperkuatkan tekad dan rasa sedih terhadap kesalahan-kesalahan dan dosa. Begitu bah. Aku mana aku tahu bab mengayat ini. Mengayat ini aku belajar dari Mizi saja. Bang Jul pun tidak pandai mengayat. Bang Jul di straight to the point saja dia. Mengayat dia tidak pandai. Okey. Terus.
Nah, jelas sudah ya? Nah, baca dhabit kau Mizi. Yang tadi ayat tadi, kecintaan kepada kezuhudan. Okey. Penyesalan pun boleh lah. Cuma kita tak mau lari daripada teks asal. Teks asalnya, dia sebut sedih juga. Tapi sedih itu, boleh juga kan nak pakai makna penyesalan. Menyesal pun sedih kan? Kita menyesal, dulu bangkit kau beli nombor ekor. Kau lupa kah? 5329 itu hari kau beli. Kan? Nah, kau menyesal. Dalam menyesal itu kau rasa sedih saja. Kenapa aku jadi begitu ya? Astagfirullah. Begitu kan? Itu kesedihan. Kesedihan, ya, mau dhabit macam mana? Kesedihan dalam bentuk penyesalan, begitu kah? Nah, terserah apa. Janji faham kita ayatnya. Okey. Kecintaan kepada keduniaan merupakan induk setiap kesalahan. Bahkan Nabi SAW bersabda, kecintaan kepada keduniaan. Cinta kepada sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, ya, merupakan induk. Induk boleh diterjemahkan dengan makna punca, begitu kan? Ya. Induk kambing. Nah, dia menjadi punca kepada baka-baka kambing yang lahir kemudian. Apa? Anjing. Okey. Nah, itu maksudnya. Fahamkah? Jadi induk di situ maknanya punca. Jadi ulang ayat, kecintaan kepada keduniaan, sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah, merupakan induk punca setiap kesalahan dan dosa. Nah, begitu. Punca kepada setiap kesalahan dan dosa. Jelasnya? Kezuhudan daripada keduniaan. Tadi cinta ya. Cinta kepada sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT merupakan punca kepada kesalahan. Nah, sekarang kezuhudan daripada keduniaan. Zuhud dengan perkara-perkara yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Kezuhudan daripada keduniaan perkara-perkara yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT merupakan induk punca setiap kebaikan dan ketaatan. Nah, berarti sebaliknya saja. Ya. Allah Akbar. Jadi zuhud daripada keduniaan, zuhud daripada hal-hal yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Nah, berpada-pada saja, bersikit-sikit sudah. Ya, merupakan punca setiap kebaikan dan ketaatan. Berarti kebaikan dan ketaatan berpunca daripada zuhud terhadap sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, makil game tidak menghubungkan kau dengan Allah, baik kau berzuhud saja. Betul kan? Nah, kau berzuhud macam mana? Jangan daripada 4 telefon kau tambah 5, 6, 7 sampai 10 telefon. Nah, daripada 4 yang ada sekarang, kau zuhud 3-nya kau buang dalam sungai saja. Nah, tinggal 1. Zuhud lagi, 1 pun kau buang dalam payah bawah itu saja, biar tidak ada telefon. Ada tasbih saja di tanganku. Subhanallah wa bihamdi. Subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdi. Subhanallahil azim. Nah, itu lebih bagus. Ya kan? Nah. Okey, kemudian kata musannif, seseorang telah melintasi sekelompok orang. Wallahu a'lamu bishawabihi atau kama qala. Ada soalan kah? Solat Isya sudah kan? Okey. Terus. Suara lelaki rantau. Jangan suara perempuan. Aku tidak mau layan lagi suara perempuan. Kecuali dari perempuan. Apa yang dimaksudkan dengan uzlah? Uzlah. Nah, tadi apa? Khalwat kan? Nah, khalwat dengan uzlah makna ilmiahnya sama saja. Yang membezakan adalah makna prosesnya. Makna amaliyahnya saja berbeza. Nah, khalwah artinya kau bersunyi-sunyian sendiri-sendiri kau
Dalam arti kata yang lain, kita sebut sudah tadi, tidak semestinya kau mengasingkan diri daripada orang dan sebagainya. Ya, itu membabitkan rasa dan perasaan kita saja. Sedangkan uzlah itu makna ilmiahnya sama, tapi makna prosesnya kau meninggalkan keramaian kepada seorang diri. Nah itu. Faham tak? Nah, kau lari ke Gunung Kinabalu, kau betapa di sana, kau tidak peduli orang mau maksiatkah, orang mau apakah, kau punya pasal, janji aku masuk syurga, kalian semua masuk neraka, mampus kamu orang punya pasal. Nah, begitu mungkin, nah itu bilang uzlah. Nah, uzlah itu ada hukumnya. Fuqaha membincangkannya. Ada yang mengatakan haram pada situasi-situasi tertentu. Ada yang mengatakan harus, kan? Begitu juga hujahnya. Yang lain ada yang mengatakan makruh dan sebagainya. Adapun khalwah, nah tidak terkait langsung dengan hukum-hukum yang kita sebutkan tadi. Ya, bahkan para ulama, kalaupun ada yang membincangkan hal itu mengatakan wajib kita ada khalwah, ya kan? Kenapa? Nah, kita perlu ambil masa bersunyian dengan Allah SWT kan? Nah, begitu. Jangan kau ambil masa bersunyian dengan telefon, dengan game, dengan orang-orang miskin yang tidak mempunyai pakaian. Kalau ada pakaian pun sedikit saja tutupnya. Sambil kesian. Kau pun alih satu. Astaghfirullahaladzim. Ya, faham kah? Ya, okey. Nah, lain ada soalan kah? Kau mau tanya apa, Mimi? Tadi kau angkat tangan, Pak. Bukan kau kah? Okey. Sofia mau tanya apa? Sofia sedar tidak sedar, kamu setahun sudah kan? Nah, setahun kau belajar berapa? Berapa pengajian yang kau sudah belajar pada dasarnya yang kau tahu? Nah, kau sendiri perlu tahu kan? Dalam pemahamanmu, berapa pengajian? Bukan kitab ya. Berapa disiplin pengajian yang telah kau lalui? Secara sedar ataupun tidak sedar? Nah, ini satu soalannya agak unik lah. Tahu tak? Tidak tahu. Ya, tidak tahu. Nah, paling sikit 7 disiplin pengajian kau lalui. Kau tidak akan faham ini, melainkan apabila kita membuka satu persatu disiplinnya. Nah, baru kau nampak, ini ku sudah belajar, ini ku sudah belajar, ini ku sudah belajar, ini ku sudah belajar. Tahu tak? Nah, 7 disiplin sudah. Secara tidak sadar. Kamu orang memang berada di paras tidak sadar kan? Memang kita ada 3 paras. Ya. Boleh pakai teori iceberg. Teori iceberg ini bukan datang daripada Freud, tapi datang daripada Ibnu Arabi. Ya. Teori iceberg dia panggil. Teori ais yang timbul di air. Ya. Ini satu gelas. Ya. Satu gelas. Ini air. Nah, ada ais di sini, ada ketulan ais di sini ya. Nah, begitu ketulan ais kita katakan contoh. Nah, ketulan ais itu ada apa? Ada 3 sisi pandang, betul kan? Satu yang tenggelam, ini sisi pertama. Sisi kedua yang timbul, ini sisi kedua. Sisi ketiga yang terbebas melalui, ini dipanggil apa? Dipanggil apa? Uap. Panggil apa? Yang gelas kita nanti basah, panggil apa? Yang basah-basah tepi gelas ni. Panggil apa? Aduh, tak salah sebut besi-besi itu. Yang mudah-mudah lah. Ini bukan, mana Ambon ini, kau ni wayak apa? Ini panggil apa? Ada istilahnya. Pemeruapan. Pemeruapan lain. Oh. Kondensasi apabila uap sekeliling itu membentuk molekul air. Apa nama? Kondensasi. Kondensasi. Tak apalah, janji kita tahu sudah lah istilahnya kan. Berlaku kondensasi. Okey, bukan Pepsi, bukan. Kondensasi. Okey.
Jadi yang ini yang keluar daripada ais di dalamnya, jadi pengudaraan di luar ini pengudaraan. Nah, bertemu ini dia menyebabkan wujudnya air di luar ini ya. Ais juga orang bilang ais juga sebab dia sejuk kan. Ini ais tenggelam. Ini ais timbul. Okey? Dan ini adalah ais apa mau sebut di sini? Ais kondensasi. Boleh tak? Kan? Nah, sejuk juga dia kan? Jadi mau bilang apa di sini? Yang bebas ke udara, gitu kan? Ais yang bebas. Okey, ais yang bebas. Nah, ketiga-tiga ini berbeza konsepnya kan? Betul kan? Nah, yang ini posisinya adalah tidak sedar. Yang ini separa sedar, yang ini adalah posisi sedar. Oke? Nah, jadi kita mau keluar seperti ais ini. Dari sini dia akan timbul di sini. Apabila di sini mencair dia timbul. Yang timbul ini pula terkeluar kena udara di sini dan sebagainya, dan akan jadi dia seperti ini, terbebas keluar kan. Sama ada terbebas keluar di sini, wap-wapnya itu kan, kita bilang wap, apa, kondensasinya itu. Ataupun nampak di sini. Ya kan? Nah, ini yang terbebas. Paham tak? Nah, jadi kita perlu bebas begini. Jangan terperangkap di sini. Conscious, unconscious, ya kan? Paham tak? Aku cakap tentang apa tadi? Tiba-tiba aku keluarkan teori ini. Nah, kita belajar apa yang kita telah belajar sudah tentang itu kan. Nah, jadi kamu orang masih di sini lagi, Pak. Sini pun belum. Nah, macam mana mau sampai di sini? Teori saja ya, teori. Nah, nantinya kamu orang paham, belajar paham. Nah, bila didedahkan di sini, nah baru kamu orang nampak, oh, aku sebenarnya disiplin ini sudah belajar, disiplin ini sudah belajar, disiplin ini sudah belajar, disiplin. Nah, begitu, Pak. Tahu tak? Nah, Walid kasih tahu tiba-tiba sekurang-kurangnya 7 disiplin apa? Pernah tanya kah? Pernah ambil tahu kah? Mana kamu orang tahu kah? Nah, coba cari 7 disiplin itu apa? Sehingga sampai kepada ini hari ini hari apa? Kita akan puasa hari apa? Puasa hari Ahad. Berarti hari Kamis kita kelang kabut. Hari Kamis kita ada tetamu ya. Tetamu akan datang daripada Kuala Lumpur. Ini grup klub motor besar-besar ni. Ada orang datang untuk apa? Meraihkan kita katanya. Nah, kita tidak mau mereka meraihkan kita. Kita yang meraihkan mereka. Tahu tak? Kita kasih apa? Kita kasih kejutan sikit. Kita yang meraihkan. Ya. Nah, kalau mereka meraihkan kita, mereka mau buat kerja bodoh. Kamu orang tahu kan? Faham tak? Nah, mereka mau buat kerja bodoh apa? Apa kerja bodohnya? Mau ambil kamu orang naik motor besar ronda, pusing-pusing. Buat apa? Bukankah mau kasih kita jadi cinta dunia saja kan? Nah, kita tukar apa? Kita jemput mereka di dalam surau ini. Kita bersolawat bersama-sama, begitu kan? Nah, kita apa? Kita qasidah, burda, purda, jalan dah bersama-sama. Ya kan? Nah, itu. Paham tak? Nah, ada lelaki, ada perempuan pada orang tu. Isteri masing-masing pada orang datang naik motor besar ni. Nah, biarlah dia bawa isteri kah, dia bawa siapa kah, kita peduli apa? Nah, kita panggil masuk di dalam surau kita. Nah, kita salawat bersama-sama, kita berdoa bersama-sama, gitu kan? Panggil. Nah, jangan ada seorang pun di antara kamu orang mau naik motor besar, bah. Kalaupun diajak. Bukan ada insurans kita, tahu kah? Faham tak? Dengar itu. Nah, esok fast. Pakcik bawa motor besar, pas pun lompat naik atas. Aku nampak kau siap. Tahu tak? Kau ini kasih betul bawa bangkir. Kau tahu satu motor itu 100,000 lebih harganya. Kau tahu kah? Dia mau buat apa? Kalau mau wakaf pun aku tidak kasih. Buat apa? Kau pergi jual, kasih kami duit, kami mau beli tanah. Itu lebih baik. Motor besar itu kau mau buat apa?
Mau jadi duniawi? Ha? Duniawi saja. Ha? Kalau kambing. Dah mengarut saja. Kau mau ke? Nah, kalau mau cakap betul-betul aku belikan. Jadi begitu kan? Alhamdulillah, cukup apa yang ada saja. Itu zuhud namanya Makil kan? Nah, tapi kalau kau mau aku belikan. Bukan susah, Pak. Minyak mahal, pakai air saja. Kan susah. Nah, kita di peringkat apa? Mereka mau tempah makanan untuk makan tengah hari itu, hantar makan bersama-sama kita tengah hari, kan? Nah, Walid offer kan kita masakkan. Nah, itu kita meraihkan kan? Nah, kami masakkan, kamu orang datang makan saja. Makan macam mana? Kita makan ala-ala kampung. Boleh bilang begitu saja. Nah, kalau betul begitu, esok lusa ada orang kasih tahu. Nah, seorang cari buah betik, kan? Seorang cari apa-apa yang kita mau masak, kampung-kampung gitu kan? Begitu. Faham tak? Jelas sudah. Jangan ada aktiviti naik motor sana keluar beritamu. Dalam kita saja. Walid akan atur dia orang kasih motivasi sikit, nasihat sikit, apa sikit. Kan? Nah, bukan kita mau, mereka bukan pandai tentang itu. Mereka bukan ahli tentang itu. Tetapi kita meraihkan mereka. Faham tak? Nah, itu. Jadi kamu orang jangan ketawa kalau dia orang cakap salah kah? Dia orang apa kah? Nah, jangan ketawa kah? Faham kah? Apa lagi? Nah, itu saja. Nanti kita rancangkan macam mana kita mau meraihkan mereka. Kan? Bangkil kita kasih kau kasidah. Satu kasidah. Kau jangan kacau, Bapak. Ini urusan kami orang lelaki. Kau mau campur saja. Kau ingat Bangkil itu siapa? Kau tidak tahu lagi Bangkil itu. Kambing pun dengar dia punya cakap, tahukah? Okey. Lain apa? Tidak. Okey, selanjutnya, dengar baik-baik. Malam 1 Ramadan, berarti hari Sabtu. Hari Sabtu, Ahad itu 1 Ramadan kan? Nah, kita akan makan kambing kita sendiri Bangkil. Kita sembelih satu kambing kita sendiri seekor. Nah, kita makan kambing kita sendiri. Bolehkah Bangkil? Nah, kalau kau mau makan kepala, aku simpan kepala saja untuk kau. Kau mau lidah, nah, kepala saja aku kasih kau. Yang lain kau jangan makan. Kita akan sembelih kambing kita satu. Nah, mungkin kita sembelih petang Jumaat. Ya, mungkin kan? Kita sembelih petang Jumaat, kita lapar. Hari Sabtu tinggal kita masak saja. Ataupun kita sembelih pagi Sabtu. Tak sempat. Tapi pagi Sabtu sempat lah kot. Malam tu, kita nak makan malam tu. Malam lepas sembahyang tarawih itu kita makan. Malam pertama tu. Boleh? Boleh macam tu? Boleh macam tu pagi? Kan? Akak kita nak makan sebelum mayang kah? Sebelum mayang tarawih kah? Tak boleh, dia menyulung lagi. Nombor satu nak balong, mesti. Mula nak balong. Kan? Lepas tu kita makan. Kita mayang tarawih dalam 10.30 kita habis dah. Tambah juzuk pertama kedua tu selesai lah. Kan? Jadi katakan 10.30 kita habis. Pukul 11 kita makan lah. Pukul 10.45 kita makan lah. Kan? Keluar-keluar tu dah ada dah. Itu lah. Okey Bangkil? Setuju? Alright. Okey, kalau macam tu jom kita rehat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min 'ibadikas salihin. Allahumma ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khil fatihin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik.
اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم. استغفر الله العظيم.